Ta hopi importante pa splica e banda di scol. Nan no ta alumno di scol. No, nan no ta alumno di scol. Nos kier a trece algun clarificacion di esaki. Na prome lugar, esaki no a sali for di scol. Esaki no ta datonan basa riba informacion cu scol a facilita e medio di prensa aki cu nele. Pa nos esaki ta hopi importante pa clarifica tambe. Si nan ta usa nomber di scol, esey ta, pa nos e ta un lastima cu nan ta haci esey, dus cu nan ta usa nomber di scol di un forma cu no ta corecto. Loke cu nos kier indica si ta cu nos tin problema cu uso di marihuana na scol, nos tin alumnonan cu ta usa marihuana y nos kier indica tambe cu nos ta tackle e problemanan aki. Scol hunto cu SCOA, cu ta e organisacion bo cual nos ta cay, tin un drugsbeleid, nos ta atende nos mes tambe y Tene nos mes tambe na drugsbeleid aki di SCOA. Na e momento ku nos tin sospecho di uso, benta òf tin alumno ku tin droga den nan poseshon, nos a atendé ku esaki. Nos nos a realisá nos mes komo skol ku e uso di marihuana, pasobra ta bai mayoria di nan ta usa marihuana, no ta esei ta e problema. E problema ta pakiko nan ta us'é. Anto pakiko nan ta us'é ta problemanan soshal. Den tur kaso, te ku awor aki nan ka bin dilanti den nos skol. Anto ora ku nos a analisá e situashon di e mucha, anto nos a papia ku nan, nos a duna nan guia, anto nos a purba di saka afó dikon nan ta usa ta problemanan soshal. Nan no sa kon pa bai om ku nan emoshon, nan no sa kon pa deal ku nan doló ku nan tin, nan no sa kon pa bai om ku nan tristesa, nan no sa kon pa bai om ku e situashon, nan no sa seka ken nan tin ku bai, anto esaki ta un salida. Nos ta papiando di desaroyo di serebro di un hoben, tur esaki por wordo afecta, anos ta pone hopi atencion na esaki, pero e problema ta keda e problema social. Anos ta kere cu ta prome stap cu mester tuma ta informa. E hoben mester sa, pasobra e hoben sa kico tur ta e beneficionan. Nan sa, nan tin e informacion ey. E hoben di awendia por subi online e ta hay tur e informacion. Nan no ta wak e aspecto negativo y pa nos como scol tin un punto cu ta negativo. Ya, anto esei ta e desaroyo di e hoben su serebro. E ta den desaroyo, anto e uso di marihuana por afekt'é. Nos por bai diskutí over di marihuana, tur loke ku ta tumando lugá aktualmente den den sosiedat, pero e hoben dor di haya informashon korekto mester komprondé ku den su desaroyo esaki ta un problema, e no ta bai benefisi'é. Anto e informashon ei e mester haya. Ora ku ta duna tur e informashon di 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 marihuana etcetera, diskushon ku mi no ta bai drenta den dje, e hoben mester komprondé unda e ta afekt'é negativamente. Anto esei nos mester pone atenshon na dje, ku e sosiedat tambe ta komprondé esei. Ya. Esaki ta E Arubiano, bo website.